Molim. Alo, dobar dan. Dobar dan. Jel gospodin Ilija? Jes. Rajko Mihajlović iz Banja Luke. Jel vam poznato to? Ma jes nešto. Ja sam, dobro, ne znate vi mene, ja sam došao iz Australije prije 20 dana. Htio sam samo, ali nemoj da prekidate, samo da vam kažem. Sjećate se vi Slađane, sjećate? Slađe. Koje Slađe? Slađe s kojim ste snimali film. Gore vi i ovi iz Posuše na telefonu, ja sam Slađin ujak. Ne sjećam se ja toga. Gospodine, samo da vam kažem, ja sam podnio tužbu protiv vas. Ja ću vas tužiti zato što Slađa nema nigdje nikoga, a ja sam došao sad dotud, nisam bio... Samo vi izvolite, i ja ću tužiti one što smo ušli u sobu pa snimili ispotaje, nije ono razumiješ? Trebao bi tužiti one što snimili, ja baš volio da dođem na sud, taman da meni godilo to. A meni ne bi godilo, jel? Jebat ću vam ja majku svima, jel vam jasno? I tebi i onim ustašama... Oni su, mene bez pitanja, mene i mog i njeznog snimili, razumiješ? Odsjeću vam ja kurac svima, vjerujte mi. A neš meni jebać ću ja tebi, kome se na mene teorija, ja sam njega skinuo s kurca, znaš? Odsjeću ti ja kurac... Opasnija je bila Titina Murija, pa sam je ja, znaš, vadio im crijeva nožom, znaš? Tebe ću ja, ti ćeš poginuti bez zrna barca, ako budeš samo zalazio, ja ću tebe ubiti na sudu. Jel'da? Što? A neću nikom odgovarati, jer ja imam pusle da ne odgovaram. Ubijem te, ali nikom ne odgovaram. Osjeću vam ja kurac gurit. Jebem ti ja mater, ješ čuo? Ajde, dođe, hoćeš, jebem ti mater, ja sam Ilija Graovac, dođi nađi me, evo me sad između jezera i Šipova, zove se Peručki put, aj čekam te na Megdanu, jebem ti ja mater, i gdje god hoćeš, aj na Megdan, jebem ti dijete i mater, i svu ti jebem familiju za to. Ti si budale. Jebem ti ja mater, ajde na Megdan, mater, ti jebem, Turčin bio ko te prevario. Ajde, ajde jebem ti dijete i mater. Slušaj me, majmune. Slušaj me, majmune. Jebem ti ja mater. Jebem ti mater u usta ja. Jebem ti sve što imaš. Jebem ti sve što imaš i rod i porod. Jebem ti svu familiju, žensko i muško. Jebem ti sve što tvoje zove. Jebo ti ja mater. Pičku, ti da meni prijetiš. Pa šta ćeš ti, jebem te u usta, ajde izvoli. Ja bi ga volio vidjet kome bi se ja, s kim ne bi ja Megdan podijelio. Megdan. Ajde Megdan jebem ti materija. Ajde Megdan. Majmune. Jebem ti mater, ti meni da prijetiš. Ti da Vuka plašiš ovčim košicama. Jebem ti majku u usta. Majmune. Ti jebem ti da ti meni prijetiš. Pa dođi jebem ti ja majku, dođi nađi me. Sada zove se telefon jebem mater. Nađa te, zapal čitavi šipovo. Ajde da te ja vidim jebem ti ja mater, ajde dođi. Zapal čitavi šipovo, to selo. Jebem ti mater, dođi. Majmune jedan. Odsjeću ti kurac i gurun ću ga u pičku materi tvoje, ješ čuo? Jebem ti mater. Ješ čuo, majmune? Jebo ti ja mater. Pušiš kurac, majmune. Jebem ti mater, dođi. Znači... Ti na telefon, nađi me majku ti jebem. Nakon ćemo tebe silovat kao što ti silovat Nađi me jebem ti mater, lako je mene naći.